Etika batuk yang benar. Pertama, lindungi diri saat batuk atau bersin dengan cara tutup hidung dan mulut Anda dengan tisu saat bersin atau saat batuk. Yang kedua, tutup hidung dan mulut Anda dengan lengan Anda. Awas, bukan dengan telapak tangan di saat bersin dan batuk. Yang ketiga, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut Anda. Yang keempat, buanglah tisu setelah digunakan ke tempat sampah. Maksud buangnya ke tempat sampah. Cuci tangan Anda segera dengan air mengalir dan tambahkan sabun, atau bersihkan tangan Anda dengan alkohol. Itulah tata cara atau etika batuk yang benar dan tak menular, insya Allah. Pesan ini disampaikan oleh Klinik Medika, Kiara Medika, Bantarsari.